Berikut adalah 100 khasiat dan manfaat kopi untuk kesehatan dan penggunaan sehari-hari. 1. Memberikan energi dan meningkatkan kewaspadaan. 2. Meningkatkan konsentrasi dan fokus. 3. Meningkatkan performa fisik dan kekuatan otot. 4. Meningkatkan daya tahan dan kekuatan dalam olahraga. 5. Membantu mengatasi kelelahan dan mengurangi rasa kantuk. 6. Meningkatkan metabolisme tubuh. 7. Membantu pembakaran lemak dan meningkatkan proses penurunan berat badan. 8. Membantu meningkatkan fungsi otak dan kognisi. 9. Meningkatkan ingatan jangka pendek dan jangka panjang. 10. Membantu mengurangi risiko penyakit Alzheimer dan Parkinson. 11. Meningkatkan mood dan perasaan bahagia. 12. Membantu mengatasi depresi ringan. 13. Meningkatkan produksi hormon endorfin yang memberikan perasaan senang. 14. Membantu melawan stres dan kecemasan. 15. Meningkatkan kesehatan jantung. 16. Membantu mengurangi risiko penyakit jantung koroner. 17. Meningkatkan fungsi pembuluh darah. 18. Membantu menjaga tekanan darah dalam batas normal. 19. Meningkatkan metabolisme glukosa dan insulin. 20. Membantu mengurangi risiko diabetes tipe 2. 21. Meningkatkan fungsi hati dan mencegah penyakit hati. 22. Membantu mengurangi risiko kanker hati. 23. Membantu melindungi liver dari kerusakan alkohol. 24. Meningkatkan kesehatan saluran pencernaan. 25. Membantu melawan sembelit dan meningkatkan gerakan usus. 26. Membantu mengurangi risiko batu empedu. 27. Membantu melindungi dari penyakit kanker. 28. Meningkatkan produksi enzim yang melawan kanker. 29. Membantu mengurangi risiko kanker payudara dan kanker kolorektal. 30. Membantu melindungi kulit dari kerusakan akibat sinar UV. 31. Membantu mengurangi risiko penyakit Parkinson. 32. Meningkatkan fungsi pernapasan. 33. Membantu mengatasi asma dan melegakan saluran pernapasan. 34. Membantu melawan peradangan pada saluran napas. 35. Meningkatkan fungsi sistem kekebalan tubuh. 36. Membantu melawan infeksi dan penyakit. 37. Membantu melindungi dari penyakit Alzheimer. 38. Meningkatkan fungsi sistem saraf. 39. Membantu mengurangi risiko penyakit stroke. 40. Membantu melawan radikal bebas dan kerusakan sel. 41. Membantu melindungi mata dari kerusakan oksidatif. 42. Meningkatkan fungsi otot dan performa olahraga. 43. Membantu mengurangi nyeri otot setelah berolahraga. 44. Membantu mengurangi risiko penyakit batu ginjal. 45. Membantu meningkatkan fungsi ginjal. 46. Membantu mengurangi risiko penyakit Parkinson. 47. Meningkatkan fungsi sistem peredaran darah. 48. Membantu mengurangi risiko penyakit jantung dan stroke. 49. Meningkatkan sirkulasi darah ke seluruh tubuh. 50. Membantu melawan kelebihan radikal bebas dalam tubuh. 51. Membantu melawan peradangan dalam tubuh. 52. Meningkatkan fungsi sistem kekebalan tubuh. 53. Membantu melawan infeksi bakteri dan virus. 54. Membantu melawan pertumbuhan bakteri jahat dalam tubuh. 55. Meningkatkan kesehatan gigi dan gusi. 56. Membantu melawan pembentukan plak gigi. 57. Membantu melawan bakteri penyebab bau mulut. 58. Meningkatkan kesehatan sistem pencernaan. 59. Membantu meningkatkan produksi enzim pencernaan. 60. Membantu mengurangi risiko penyakit perut dan usus. 61. Meningkatkan kesehatan sistem saraf pusat. 62. Membantu melawan risiko penyakit neurodegeneratif. 63. Meningkatkan produksi hormon bahagia, serotonin, dan dopamin. 64. Membantu meningkatkan kecerdasan dan kewaspadaan. 65. Membantu melawan peradangan dalam otak. 66. Meningkatkan kesehatan sistem pernapasan. 67. Membantu melawan asma dan alergi pernapasan. 68. Membantu meningkatkan kapasitas paru-paru. 69. Meningkatkan kesehatan tulang.
70 membantu mengurangi risiko osteoporosis. 71 meningkatkan penyerapan kalsium dalam tulang. 72 membantu melawan nyeri sendi dan otot. 73 membantu meningkatkan fleksibilitas dan mobilitas. 74 meningkatkan kesehatan sistem pencernaan. 75 membantu mengatasi gangguan pencernaan seperti perut kembung dan sakit perut. 76 membantu melawan infeksi saluran kemih. 77 meningkatkan produksi urin dan membantu mengatasi masalah buang air kecil. 78 meningkatkan kesehatan sistem ekskresi. 79 membantu melawan sembelit dan menjaga fungsi usus yang sehat. 80 membantu mengurangi risiko kanker usus besar. 81 meningkatkan kesehatan mata. 82 membantu mengurangi risiko degenerasi makula dan katarak. 83 meningkatkan kesehatan sistem reproduksi. 84 membantu melawan disfungsi ereksi. 85 meningkatkan kesuburan pria dan mobilitas sperma. 86 membantu mengatasi sindrom pramenstruasi, PMS. 87 membantu mengurangi risiko kanker prostat. 88 meningkatkan kesehatan hati. 89 membantu melindungi hati dari kerusakan akibat alkohol dan penyakit hati. 90 meningkatkan produksi enzim hati yang membantu proses detoksifikasi. 91 membantu melawan risiko penyakit hati seperti sirosis dan kanker hati. 92 meningkatkan kesehatan kulit. 93 membantu melawan penuaan dini dan kerusakan kulit. 94 membantu mengurangi risiko kanker kulit. 95 meningkatkan produksi kolagen untuk kulit yang lebih kencang dan bercahaya. 96 membantu mengurangi risiko penyakit ginjal. 97 meningkatkan produksi urin dan membantu proses detoksifikasi. 98 membantu mengatasi batu ginjal dan infeksi saluran kemih. 99 meningkatkan kesehatan sistem kekebalan tubuh. 100 membantu melawan infeksi bakteri, virus, dan jamur.